Kedam tang wosik ni pioneer kebar ni Karbi Anglong Autonomous Council kilik padupon lo. Bangso hut kilik ke padupon hut along pen along polling station along kahuri side lo. Bangsong bong pen along a polling station along a bangke kilik misen pen pajut pon lo. Kedam tang wosik ni pioneer kebar ni Karbi Anglong Autonomous Council kilik padupon lo. Bangso hut Karbi Anglong ada tutum mithang awot ke chijok dunji aphan ada pen mithang a polling center along vote chijok dunsi mithang aning ke hang abang phu aphan vote chipi don rentilo. Coche junje pen alang litum amena labangso voting right labangso jakong alang litum labangso right alang litum labangso bunang jok dun harus chipini alang litum labangso dodi sangse alang litum pedap pen lapuson se alang litum nar jab dunlom risoi jang pen cenglok la pen peneng mangalalo peneng voters akimi penangan ke klang do la pen alang litum voters ID ke chelong lo sitame ladak list along main list along amen ave la person da dolang la person alam kita ke klang la si la bielo tum jasmet kelang cari dun pameme posila person si alam ki dukolo la si lalo ladak sitame chuke damtang MSC election pen non pen langdam lo pulote chu aprang ke 80% la bangso turn out voting dolo sabe non pong bang ke kwantong doji ne non pong non nilitum everest ne puni lang sitame lalo nilitum mahamai konsensi ki parlo pon along PS kelang dam lo pulote penang an risoi jangatum vote ke jok aphan pen risoi jang pen chenglok sarmar sapimar tum pen chenglok penang an vote ke jok aphan labason alain ki ding labason thek pon long rata ning rong mane lili ning rong ini dak macet thek dak lo rata ke hai itu lagi dia ke hai kadung ya karbing long rat tuman se tambe lo BJP fan ke kroi dum se ke ong kini macet thek dak lo along la emisi ke hai tum non kilik dun cepat dun tum benta pon pen da mechi ane lo benta Lason sikili galong prek jam racharia song pen ki thodon a candidate atum setami methang awot chipi don renti. Hai Halapu Bokajan Subdivision angkang Duarbaguri Socheng Thenta pen Danglok Nilip Diopani Sarupathar lapen Bokajan constituency ara datum setami methang awot chipi don renti. Pini lagi Karbi Anglong Autonomous Council election pini busikner kebarni Karbi Anglong prek jamadim labang so kili ke dosong ha pini dak domara police station or losme dak basagaung isia polling station do labang so polling station losme pada baji troxy pen non an tapi muni tunggang bom sila bang so election alang cuma ningi cete candidate do han vote PDI masih bang lo la sila bang so polling station long rongkwan sigi parlo la pen ko an up high voters do mala bang solam neli kar chini ki phan li dar BLO indu alang phan ni kar ji phan apra si kar bing long life hin penali phan kardom pa no kardom acha dak la bang so polling station long bang one voters do Pene left another bang 1020 do na pen hala po right another bang right wing bang ke 747 37 vote do. Acha wrong kwan sige paro la bang so hala po right another bang wrong free do la pen left another wrong free. Acha tum kamatha te la dak 10% vote edgy pusi mathama 10% an ke kalis kami nili matha dengke labdak 1020 ang bong pen 900 an dak ke vote ji ni det fasinang tum vote pig lo kedi te kumba phang dang si vote pig ये तुमके नीचे थे बांके डाक एमसी ला bisa sok itu sih onali tum dapen lo ini tuh dak 60 rong pa 30 rong party onali tum ke bang ton ke alang fansi vote pi lo mane li tuh ku dekhe lage munira ninga lama pot nasi mane ajak tum ke akapre ke jok tum da doji samene li tum ke dak prai ke BJP si on li tum Lason thotsi Bokajana longta mesen pensi kilik pado pajut pon. Yang live kilang teman aprangsi kardom pajirlo pini lage Karbi Anglong Autonomous Council labangso election mate kilik pangpu kangwai arni lo pedabada bayi troksira chitin pen nonan sitame labangso bhut kijok asai cheng pontang lo lapen morning ang sam baji plira chiti manote labangso vote kijok asai ington pon
kasi non nili kedo lake PS number 21 17 nong Bukazan LA constituency ang Kanglo la Bukazan LA constituency ang Kangalong ladak trok constituency do la pen ke asongbong ke la henlo je isi abang ke socheng denta sitame ladak si Bukazan LA along siwan iderlo 17 nong Bukazan socheng denta LA constituency la pen 21 nong Borjan MSC constituency 22 nong Soruputhar MSC constituency lapen 23 nong Bukazan MSC constituency 24 nong Deopani lapen 25 nong Nilip lapen 26 nong Ilakbangket Duar Bagori MSC constituency la Troxy MSC constituency Bukazan Eliang Kanglong Kedamtang wosig ni pioneer ke pani Karbi Anglong Autonomous Council kilik ke padopona hut Dipu Deputy Commissioner angkang Kadukawi Puloni Langhin Haurakhat Kadukawi constituency kep ang bongpen Pan Troxy kebra Troxy an vote jok ponlo lapen Bukazan subdivision angkang kedo constituency Troxy alongpen Pan Troxy kebra kithom ra Tokbor Troxy ra kithom an vote jok ponlo News report Bikram Teron Bukazan pen Ananterang Dolamara pen Arjison Rongpar lapen Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong Naif